Anginivusele phindze nginemukele babukeli nebalandzeli bayo i-Times of Eswatini. Sengisuke leso sikhatsi sekuthi ngikutfulele tindzaba letihamba embili utifundzelwa nguLindo Madlopha. Siticala ngato-ke letibuhlungu naletiphazamisako lapho indvodza lenemashumi 32, 32 budzala leliSwati lelisebentela eNingizimu Afrika leliphila neligciwane le-HIV and AIDS iboshiwe ngekusolwa ngekudlwengula indvodzakati yayo leneminyaka lelishumi. Lomsolwa uvete kutsi kuboshwa kwakhe kubangelwe ngumkakhe. Nobe kunjalo, umsolwa uwaphikile lamacala watsi akakaze ente lobucala lasolwa ngabo. Sichubeka nato-ke tindzaba tanamhla ekuseni. Kubonakala ngathi labanye bashayeli bayachubeka nekutikhandza sebaphambene nemtsetfo ngekunatsa emanti lampontjwana bese bangena emgacweni bayashayela. Cishe bangemashumi 42, 42, bantfu lababoshiwe ngemacala ekunatsa bese bayashayela kulemphelansontfo, kufaka ekhatsi bobhuti lababili lababoshwe ngekushaya liphoyisa belisemsebentini. Cishe-ke balishumi nesikhombisa labachamuka khona eMbabane, balishumi labachamuka eNhlangano, bese bayimfica labachamuka kaManzini, basithupha-ke labachamuka khona eSiteki lababoshiwe kulemphelansontfo. Mabhalane loneminyaka lengemashumi 51, 51, lowatiwa ngekutsi Ngiphumzile Glory Nkambule, losakhamuti endzaweni yaseMkhulamini, usolwa ngekutsi waboleka imali lengetulu kwa-90 000 emalangeni emva kwekuveta umbiko longemanga kutsi i-Eswatini Revenue Service beyimvimbele noma-ke ivale imali yakhe lenganga-400 000 emalangeni. Nkambule-ke ubese uyaboshwa wase umangalelwa ngelicala lekweba ngekuveta umbiko longemanga kanye nekutsatsa imali ngendlela lengahambisani nemtsetfo. Sesingena kito-ke tindzaba temidlalo. Sive siyatiswa kutsi emathikithi ekuyobukela emancamu emdlalo weNgwenyama Cup kaSomhlolo kulemphelansontfo sekayatfolakala. Licembu le-Green Mamba litawutfolana nelicembu laseNshiselweni yona iNsingizini Hotspurs kulamancamu ngelisontfo lesiyakilo. Ngaleto-ke Ngwane Lomuhle sithi shasti beka lapho. Angushiyi wedvwa-ke ngushiya naso simo selitulu, nichubeke nibe nelanga lelihle, nisale kahle.